Sultan ĉu jen vi die via dio kaj nun estas la sepa matene jen kiel mi vestas min tiel bele ĉar fakte mi devas baldaŭ iri laborejen mi ne portos ĉi tion ĉi tio simple estas mia dormo vesto sed mi filmas nun ĉar fakte mi intencas fari novan aferon dum la tuta tago mi intencas manĝi novan manĝaĵon kaj la nomo de la manĝaĵo estas Aussie Soylent kaj ĝi Iom amuzas min, ĉar en la nomo estas Soylent, kaj se vi spektis tiun faman anglan filmon, mi forgesis la nomon, sed ĝi enhavas Soylent Green, kaj laŭ la rakonto de la filmo, Soylent Green estis el homoj. Do, mi simple nomos ĉi tion Australian Homaĵon. Sed kompreneble ĝi ne estas el homoj. Sed la celo de ĉi tiu produktaĵo estas simple por esti ĉiutaga manĝaĵo. Vi povas manĝi ĝin matene, tagmeze, vespere, ne gravas. Kaj ankaŭ ĝi provizas vin per ĉiuj necesaĵoj. Do vi povas manĝi ĝin dum la tuta jaro kaj poste ankoraŭ esti sana, sed mi ne certas pri tio. Mi simple manĝos ĝin dum la tuta tago kaj mi volas filmi mian reagon. Do unue, mi devas fari la matenmanĝon. Mi revenos. Do bone, nun mi devas sorbi iomete. Flaras mezbone, mi supozas. Mi ne scias. Ĝi... Mi devas denove provi. Ĝi gustas simile al proteinaj trinkaĵoj, mi supozas. Ne bone, ne malbone. Simple... kvazaŭ proteinaj trinkaĵoj. Do, mi manĝos, aŭ ne manĝos, mi trinkos la tuton matene ĉe la laborejo, kaj tagmanĝe mi revenos kaj mi provos denove kaj ankaŭ mi donos mian reagon tiam. Sed espereble post la matenmanĝtrinkado de ĉi tio, mi povos doni al vi veran opinion pri kion mi pensas. Kaj nun estas vespere, kaj mi ĵus finis mian vespere manĝaĵon, aŭ mi supozas vespere trinkaĵon, ĉar vere ne estas manĝaĵo, sed mi ne povas entute fortrinki ĝin. Mi trinkis ĝin multe hodiaŭ, sed vere la postgusto de la trinkaĵo, de la homaĵo, estas iom stranga. Ĝi estas preskaŭ... pasteca. Ne, fakte ĝi estas kvazaŭ likva pano kaj tio ne tiom multe plaĉas al mi. Kaj ankaŭ mi tre ŝatas, mi ĵus eltrovis ke mi tre ŝatas uzi mian buŝon kiam mi manĝas. Estas tre stranga sento por nur trinki la tutan tagon. Kaj eble se mi farus ĝin tagon post tago, ĝi fariĝus pli normala, sed vere mi ne tiom multe ŝatas homaĵon. Kaj ankaŭ la dua afero kaj la plej aĉa. La tutan tagon mi furuzis multege. Mi ne scias kiel nu, fakte mi scias ke ĝi estas pro la trinkaĵo, sed mi ne scias kio en la trinkaĵo furuzigas min. Ĉar la tutan tagon mi devas rapide elkuri el la laborejo por furuzi kaj tiam mi povas malrapide eniri la laborejon kaj preskaŭ tuj kiam mi sidus, mi sentas kvazaŭ mi devas denove furuzi kaj mi devas eliri el la laborejo denove. Do kompreneble tio ne estas bona afero, kiam vi devas tiom multe eliri el la laborejo por furuzi, ĉar fakte kelkaj el miaj kolegoj rigardis min iom konfuzite. Verŝajne ili pensas, ke mi simple estas iom malsana tiutage. Sed jes. Mi ne rekomendas ke vi trinku ĉi tion kiam vi estas laboreje kaj kompreneble ni ĉiuj devas labori, do mi ne scias kiel tio funkcias. Eble vi povas provi ĝin kiam vi havas ferion, sed mi ne scias ĉu la tutan tempon vi furuzos aŭ ĉu nur estas dum la unua tago aŭ dum la unua semajno. Mi ne scias, sed
Ĉu mi uzos ĝin denove? Mi ne scias. Eble, eble ne. Eble ĝi bezonas iom da vegemajton en la trinkaĵon. Mi ne scias. Do, se vi ŝatis ĉi tiun hazardan filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi mortigos viajn parencojn per homaĝo. Ne per la homaĝo, sed mi faros el ili homaĝon. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn malmogojn, kaj tiuj estas Alexander Tollefsen, Koltarm, Lupe, Tommy Linsley, Shayne Power, Sarah SC, Slava, Shklyaev, Robert Nielsen, Jzknuckles kaj João, Figueira. Kaj se vi ŝatas miajn filmetojn kaj vi volas helpi min, vi povas donaci iom da mono ĉiumonate per la ligilo sube en mia priskribo.